Jen, saluton al ciui de nove, bonvenon al la spectantoi, al la partoprenantoi de la virtuala e bel conferenzoi. Jen mi refoje, Mihaelo, kai do, mi refoje memorigas vin, che existas do, tuta programo de la bel conferenzoi, kai vi povas consulti gin en la reteio de la bel conferenzoi, do, kies ligilo trovigis ci sube en la prescribo de la filmeto, Kai vi povas aligi alla post prelega discussesio ancora eblas aligi last momente mese della evento kai hodiaŭ nun mi havas la honoron en konduki la hodiaŭan prelegonton Manuela Burgelia do ŝi estas nun komisito de teo pri universitata agado ŝi estas la Uno la ĉefa kunlaboranto de tutmondaj voĉoj, la Esperanta versio de la blogo, fakte de la tre interesa retejo Global Voices. Ŝi ankaŭ do estis volontulino en tejo en la centroficejo kaj en Esperanto Kulturcentro de Tuluzo, ankaŭ kunlaboris kun Esperanto-asocioj de San Paulo kaj Rio de Janeiro en Brazilo. Kaj nun ŝi okupiĝas pri esperantologia projekto, pri kiu ŝi tuj parolos. Yes, mi certe forgesas multajn aferojn nun, ĉar ankaŭ ŝi estas tre laborema, diligenta esperantisto. Do jen, mi pensas ke sufiĉas kaj nun mi venigos ŝin al la virtuala podio. En saluton kaj jen ni povos ĝui ŝian prezenton. Saluton al ĉiuj. Dankon Mihaelo pro via enkonduko kaj dankon ankaŭ pro via invito. Estas la unua fojo ke mi prelegas en la belkonferencoj kaj estas granda honoro por mi esti parto de tiu ĉi evento. Do la temo de mia prezentaĵo hodiaŭ estas Esperanto kiel kazo de kosmopolitismo. Kaj kiel Mihaelo jam menciis, ĝi rilatas al mia nuna esploro pri Esperanto. Unue permesu al mi enkonduki min rapide. Mi povas iri al la unua lumbildo, dankon. Do mi lernis Esperanton en 2015. Mi evitas uzi la vorton esperantistiĝis en 2015, ĉar fakte tiam mi komencis lerni Esperanton por magistriĝa esploro. Kaj tiutempe mi ne sentis ke mi estus esperantisto, mi sentis ke mi estis esperanto parolanto nur. Do tiutempe mi faris esperantologian esploron, kiun mi publikigis en 2016 kun la titolo Esperanto interuniversalaj idealoj kaj lokaj kulturaj praktikoj. La kazoj franca, belga kaj brazila. Do tiutempe mi havis kontakton unua foje kun la Brazila Esperanto-movado ankaŭ en Rio de Janeiro, pli ekzakte. Mi volontulis ankaŭ por Esperanto en Tuluzo, Francio, kaj en Rotterdamo, Nederlando, do kiel Mihaelo jam menciis, mi estis volontulo de tejo en la centra oficejo. Kaj mi administras la Esperant-lingvan sekcion de la tradukretejo Tutmondaj Voĉoj. Kaj en la bildo vi povas vidi mian magistran laboraĵon, kiun mi faris tiutempe, sed mi estis komencanto pri Esperanto tiam, do multaj el la partoj, kiuj mi publikigis, eble ne estas novaĵoj por vi, kiuj jam konas multon de Esperanto. Bone. Ekde 2019 mi membras en la projekto Esperanto kaj internaciismo, kiu estas iniciato de profesoro Bernhard Strupp, en la Instituto por Transnacia kaj Spaca Historio de St. Andrews, Skotlando. Kaj mi faras kamplaboron en Rio de Janeiro. Fakte mi alvenis en Brazilo pasintsemajne. Mi sukcesis finfine. Do mi esploras pri la historio de la Esperanto-movado kaj pri armiluroj ankaŭ. Kaj celas respondi kelkajn demandojn, kiel disvastiĝas la movado, kiel funkcias esperantistaj retoj, kiuj estas la esperantistoj, kaj mi ankaŭ esploras pri
la situo de esperantistoj inter nacia identeco kaj kosmopolita projekto. Tiu parto estas fakte la temo de mia hodiaŭa prelego. Jes, mi povas iri al la venonta lumbildo. Do fakte la ideo de tiu ĉi prelego venis de mia magistra esploro, kiam mi konstatis, ke kelkaj esperantistoj parolis al mi pri Esperanto kiel maniero esti kosmopolita aŭ esti mondcivitano. Sed estis tre interese, ĉar en Francio por mi tiam fakte esperantistoj komprenis Esperanton kiel ilon por demokratia civitaneco. Dum en Brazilo kelkaj parolis al mi pri Esperanto kaj civitaneco, mondcivitaneco, sed je alia ordo. Ekzemple kiel esti civitano de la mondo, de la kosmo, fakte pere de Esperanto. Do kiam mi malkovris ankaŭ la ligilo inter Esperanto kaj spiritismo. Kaj pli ekzakte, mi intencas en mia kampo laboro, kiun mi estas komencanta fakte, esplori pri kiel esperantistoj spertas identecojn kaj apartenojn, pri naciismo, landlimoj kaj internacia lingvo, el vidpunktoj de esperantistoj, pri kosmopolitismo, ĉu afero de individuo aŭ de komunumo, kiel Esperanto parolantoj aljustigas nacian apartenon al kosmopolita projekto, ĉu eblas esti kosmopolita patrioto, kaj ankaŭ mi esploras pri sentoj de hejmeco, kiel eblas senti sin hejme en la mondo kaj kie. Do en nia esplorteamo en St. Andrews ni laboras multe kun mapado de esperantistoj, de kongresoj. Tiu ĉi mapo, kiun vi povas vidi, estas parto de la Esperanto-kolekto de St. Andrews, kiu estas kolekto de esperantista pastro John Beveridge. Kaj ĝi montras kelkajn lokojn, kie situis tiutempe do la unua duono de la dudeka jarcento Esperanto-konsuloj. Do tiutempe estis mi scias, ke ni nun, se ni parolas pri konsuloj, ni pensas pri la civito, sed tiutempe estis titolo de esperantistoj, kiuj reprezentadis Esperanton en sia loka komunumo. Bone, ni povas iri al la venonta lumbildo. Do mia esploro, kiel dirite, iras de pioniroj de la Esperanta movado al jarmiluloj. Mi estas la nura antropologo de la esplorteamo de St. Andrews. Kaj dum mia jaro en Brazilo mi esperas povi viziti arkivojn, trovi librojn en la kooperativo kaj eble jam ankaŭ en Brazilio. Do pri diversaj esperantistoj pensas, ke tre fascina estas Lorenz, sed multaj aliaj ankaŭ, kaj mi laboras ĉi-momente ĉefe kun diferencigitaj arkivoj kaj revuoj, atendante, ke mi en iu momento povos ankaŭ fari mian tradician kampolaboron, kiu konsistas el intervjuoj kaj partoprena observado. Sed ĉi momente ĉio okazas en ciferecaj medioj mem. Bone. Dankon. Do kio estas kosmopolitismo? Kosmopolitismo estas la fina celo de historio al kiu homaj kapabloj disvolviĝas laŭ la filozofio de Kant. Ĝi signifas identiĝon kun la mondo aŭ kun la homaro, kiu superas lokajn engaĝiĝojn. Ĝi estas tipo de spaco por homa esprimo kaj por individua emancipiĝo, kiu promesas liberigon de la enprizonigo en kulturo kaj komunumo.
en lando kai eklezio, en klaso kai kategorio, kai kiu contemplas vivon de movigio, voluntulismo kai plenumo. Kai laste gi estas ankaŭ volemo rilatigi kun aliulo. Estas afero de kompetenteco, estas kvazaŭ kapablon. Trovi sian vojon en aliaj kulturoj per aŭskultado, rigardado, intuiciado kaj pripensado. Mi ĉefe esploras pri kosmopolitismo de antropologia kaj kiel dirite historia vidpunkto. Kaj kiel ni povas paroli pri Esperanto kaj kosmopolitismo? Eble tiutempe en la frua jaroj de la Esperanto-movado tiu termino ne estis vere uzata, kosmopolitismo, ĝi estas uzata pli freŝdate. Sed ni povas rigardi ĝin en du manieroj. Do se ni konsideras kosmopolitismon kiel humanisman projekton, tiam ni povas paroli pri universalismo kaj pri la ideoj de lingvo universala de Zamenhof, kaj tiam ni devas paroli pri la Zamenhofa homaranismo, kaj pri frateco ankaŭ pri la ideoj de Zamenhof rilate al la ronda familio. Sed ekzistas ankaŭ alia aliro al kosmopolitismo, kiu estas fokusiĝo pri la orientiĝo al individuo. Do laŭ tiu vidpunkto ni devus analizi la diversajn mondojn elektitajn aŭ kreitajn de individua esperantisto. Ĉar la kosmopolita projekto temas pri projekto de individua aktoro, kiu lasas ekzemple sian landon kaj iras al alia kaj tiam ni sekvas tiun ulon individue. Do el tiu vidpunkto ni komprenas kosmopolitismon kiel kiel manieron vidi la rilatojn de individuo kaj la medioj en kiuj tiu individuo partoprenas, kaj tiuj povas esti multoblaj. Individuo povas esti samtempe ano en diversaj grupoj. Do pli freŝdate la vorto kosmopolitismo aperas en esperantologiaj artikoloj. Tiutempe kiam Esperanto estis kreita, oni ne multe parolis pri Esperanto kiel lingvo de kosmopolitismo. Oni parolis tiutempe pri universalismo, sed la vorto ŝanĝiĝas. Kaj hodiaŭ estas ekzistas interesiĝo fare de esperantologoj pri tiu ĉi aspekto de la Esperanto-komunumo, kiu estas la kosmopolitismo. Do ekzemple Mark Fettes konsideras ke Esperanto estas kosmopolitigita parolkomunumo. Do li parolas ĉefe de pedagogia vidpunkto, kaj li konsideras ke Esperanto estigas propedeutikan valoron, kiu baziĝas sur ĝia kapablo stimuli kosmopolitan pensmanieron pri lingva diverseco kaj metalingvistika komunikado. En la kampo de antropologio, kaj mi citas ĉi tie Nagai, duobla civitaneco inter la nacieco kaj la kosmopoliteco de individuo, do tio estas esperantismo. Tio esperantismo estas ankaŭ psikoanalitika kosmopolitismo. Per parola terapio, kiu sin proponas kiel praktikan solvon al la aliuleco kiu ekzistas en kaj ekster ni. Ankaŭ de antropologia vidpunkto, kaj mi citas tie ĉi Fiennes, kiu doktoriĝis pasintjare fakte pri Esperanto en Britio. Do Esperanto estas ia maniere vortludo, porque Esperanto renkontiĝo okazu plene kosmopolite, du ĉefaj roloj devas esti ludataj de Esperanto parolantoj: la aliulo
cae la samideano. Aliulezzo estante kerna condicio, cae morala respondezzo en la creado de internaziezzo. Cae mi shatus ancau discuti con vi kelkain ideoin pri Esperanto kiel hejmo, au Esperantujo kiel hejmo, kiel virtuala patrio au hejmlando, lokita kiajn homoj parolas Esperanton. Do Esperanto kiel ilo por senti sin hejme en la mondo. Kaj citante titolon de Esperanta poezio, Cies citero, cies viveio ci mondo. En tiu ci hodiaŭa prelego mi prezentos fakte iom da Esperanto lingva poezio. Kaj mi parolos ankaŭ pri moviĝeblo. Kosmopolitismo estas ĝenerale ligata al moviĝeblo, do kosmopolitaj aktoroj estas tiuj kiuj iras al aliaj landoj. Kaj en la vortoj de Sergio Sir, bildstria ilustristo, kie mia piedo, tie mia patrio. Mi montras poste bildon, kion li faris, mi trovas ĝin tre interesan. Sperti kosmopolitismon se ne liris sian domon, estas alia intereso de mia esploro, do tiu esperantisto kiu ne estas la globtrotuloj, kiu ne vojaĝas por sperti la kosmopolitan komunumon, sed kiu tamen povas sperti kosmopolitismon hejme. Ekzemple per gastigado, ĉe pasporta servo, per partopreno en programoj de legado, ekzemple la Esperanto-sumooj aŭ per retumado ĉe eventa servo. Estas ideoj kiuj mi ekhavis dum mia magistra esploro, kiam mi observis ke kelkaj el miaj intervjuitoj ne vojaĝis, efektive ne ŝatis vojaĝi per Esperanto, tamen ŝatis ekzemple gastigi homojn kaj lasi la mondon veni ĉe ili. Jes, tio ĉi estas la blazono pri kiu mi parolis de Sergio Sir. Kie mia piedo, kie mia patrio, kio estas la heliko, kio estas tre interesa bildo de esperantisto, ĉu ne, kiu portas sian domon ien ajn. En la hodiaŭa prelego mi prezentos fragmentojn de diversaj diskursoj de esperantistoj, pioniroj ĉefe, kaj mi ankaŭ prezentos poezion. Do estas la komenco de mia esploro kaj temas pri unuaj enrigardoj en Esperanton en Brazilo kaj en la kosmopolitismon. Do mi prezentos nun kelkajn fragmentojn pri naciismo, internacia lingvo kaj homa konvivado, kun ekzemploj de Zamenhof, de la filozofio de Zamenhof kaj kelkaj ankaŭ de Ismael Gomez Braga. Do kion Zamenhof diris pri la lingvo internacia? Zamenhof konsideris, ke la rilato inter celado al lingvo internacia kaj internacia ŝovinismo estas tia sama kiel internacia patriotismo kaj amo al sia familio. Ĉu iu povas diri, ke la pli grandigo de reciprokaj komunikiĝoj kaj interkonsentoj inter homoj de tiu sama lando, celado patriota, minacas per io alla amo familia? Mi montris tiun ĉi fragmenton, ĉar tiutempe fakte Esperanto devis esti defendita de tiu ĉi vidpunkto.
char existis tiu tempe kai ancora existas tiu antaŭ juĝo ke lingvo internacia detruos la lingvo naciajn kai la nacioin. Do Zamenhof kai la pioniroj devis defendi Esperanton kai montri ke ĝi neniel intencas enmiksiĝi en la internan vivon de la popoloj. Kaj li diris ke estus ameridindi ke Esperanto minacas neniigi la nacioin. Estas ameridindi kiel timi ke la poŝto minacas neniigi la buŝan interparoladon inter la homoj. Yes, do per si mem la lingvo internacia ne sole ne povas malfortigi la lingvo in naciaen, sed contravi, gi sendube devas conduci al ilia granda fortigiado cae plena explorado. Siam ciu el ni devos ellernadi nur unu fremdan lingvon, cae ancora tre facilan, ciu el ni havos la eblon ellerni sian lingvon fonde. Cae ciu lingvo, liberiginte de la premado de multai naibaroi, cae conservinte plene por si sola civin fortoin de sia popolo, disvolvigios baldau, plei potenze cae brile. Do tio estas tre interesa ideo, char Zamenhof clarigas che lerni Esperanton estas ia maniere manifestigio de patriotismo, char nide devas elspezi tempon lernante aliaen tre malfacilaen lingvoin, sed ni povas fokusigi pri tre simpla lingvo, Esperanto, iu case, kai tiam dedici la restantan tempon al sia nazia lingvo. Do estas tre interesa di punto. En congresso de Cambridge en 1907, Zamenhof ancau parolis pri Esperanto kai defendis la lingvon de nove. Ni constante ripetadis che ni tute ne desiras nin enmixi en la internan vivon de la gentoi, sed ni desiras nur crei ligantan ponton inter la gentoi. La deviso de la ideae esperantistoi neniam gis nun precise formulita, se ciam clare sentata, estas. Ni desiras crei neutralan fundamenton, sur ciu la diversae homai gentoi povus pace cae frate intercomunicigiadi, ne altrudante al si reciproche sia ingentain appartenajoin. Do, de nove, Esperanto tiu tempe fakte creigis sub la influo de la aliai naziismoi kiu estis aperantai tiam. Esperanto havis siain naziezza in simbolo in havis flagon, havas flagon, himnon, havas mononuon, do kiu estas naziei simbolo, ĉu ne? Sed tamen gine celas en mixi en la interna vivon de aliei nazioi. Do, por Ismael Gomez Braga, laborante por Esperanto, ni servas samtempe nian patrolandon. Ismael Gomez Braga estis tre grava esperantisto de la unua duono de la dudeka jarcento. Mi montros kion li diris pri Esperanto. Neniam unu el niaj lingvoj estos trudita al la homaro. Sed se tio estus ebla, nur la angla rajtus kandidatiĝi pro la grandega supereco de la nombro de la angla lingvanoj. Neniam la nia, do neniam la portugala. Tamen, la Brazilo penso ne povas resti ciam entombigita. Gi devas brili tra la tuta mondo, kai tion ni facile successos per Esperanto, same kiel aliei popoloi iam successas. Simplai prescriboi de postcartoi en Esperanto, iam montris al ni la grandegan propagandon
kiun per Esperanto ni povos fari senpage tra la mondo. Esperanto estas tuthomara problemo tre grava, kaj por ni brazilanoj tiu problemo estas ankaŭ nacia, ĉar nia hejma lingvo posedas nenian internaciecon. Sekve laborante por Esperanto, ni servas samtempe nian patrolandon. Tio estas tre interesa ideo kiu mi trovis ĉe Miss Malbraga, ĉar li celas montri la brazilan kulturon, la brazilan literaturon per Esperanto, kaj diras ke lerni kaj uzi Esperanton estas signo de patriotismo. Tiu ĉi fragmento kiu mi montris estis prezentita en Brazila Kongreso de Esperanto. Kaj en la sama diskurso fakte li insistas pri tio, ke la plej grava problemo por la brazila movado estas eldona entrepreno. Li intencis tiutempe eldoni brazilan antologion kun modelaj tradukoj, kaj li volis, ke brazilaj verkistoj ekbrilu tra la tuta mondo. Sed tiutempe ne ekzistis eldona entrepreno. Poste kreiĝis fakte pluraj. Estis la kultura kooperativo de esperantistoj en Rio de Janeiro, estis la Brazila Spiritisma Federacio, la Brazila Esperanto Ligo, la Brazila Instituto de Geografio kaj Statistiko ankaŭ. Kaj estis la celo de Ismael Gomez Praga montri la utilon de Esperanto. Kaj alia fragmento de Ismael Gomez Praga diras: ĉiu lingvo internacia estas malbono aŭ bono, oni povas diskuti. Se ĉiu lingvo internacia ekzistas aŭ ne ekzistas, oni ne povas heziti. Oni devas nur konstati la fakton kiel historian fatalon, kaj tiu fakto estas pli facile konstatebla ol la ekzisto de la Brazila Respubliko, ĉar ĉi tiu respubliko estas pli nova ol Esperanto. Ni elektis tiun ĉi fragmenton, ĉar fakte estas interesa rimarko, ke Brazilo kreiĝis kiel respubliko post Esperanto, do eble pro tio Esperanto estis tie ĉi pli facile akceptata, eĉ se la lingvo estas pli nova ol aliaj lingvoj, eble pro tio ĝi ankaŭ estis pli facile akceptata de la en Brazilo. En alia fragmento de Ismael Gomez Praga pri tutmonda vivado li parolas tre bele pri radio kaj pri muziko en diversaj lingvoj. Do en mian dometon egale eniras plej belaj muzikoj ludataj en Brazilo, Argentino, Usono, Germanujo, dank'al radio ricevilo. La ondoj alportantaj al mi tiujn mirindaĵojn de teknika progreso neniel vizitas doganejon aŭ konsideras landlimojn. Plenaj je dolĉaj harmonioj, la ondoj inundas mian salonon. Ili mokas la plej kverelemajn doganistojn. El ĉiuj landoj kaj nacioj ili venas egale ĝentilaj kaj ne malpaciĝas. Kiam mi forpelas unu nacion kaj elektas alian, la ondoj el la forpelita nacio ne koleras, sed daŭrigas pacience sian servon, ĝis kiam al ili mi remalfermas la pordon de mia ricevilo. Kaj li daŭrigas en la venonta lumbildo: la landlimoj malaperis por la radio, sed restis por mia spirito la lingvolimo. Kiam falos tiu terura limo? Mi ne scias kiam, sed iam ĝi falos por mi en radio, same kiel ĝi jam falis en literaturo. Mi jam legas en unu sola lingvo homojn el ĉiuj nacioj, kaj sentas al ili amon kaj simpation. Ili estas malmultaj, sed tio ne gravas. Ĉar ili estas la plej progresemaj, la plej sentemaj,
la plej bonaj, la solaj kiuj interesas min. Kaj por mi tiu ĉi estas perfekta esprimo de kosmopolitismo. Do en liaj pensoj pri pri la homaro kaj pri esperantistoj pli specife, pri tiu ĉi mem elektita komunumo li esprimas la esencon de Esperanto kaj de ĝia kosmopolita flanko dimensio. Bone. Mi ŝatus montri al vi fakte iom da poezio de brazila esperantisto, sed ne nur, temas ankaŭ pri poezio de skota verkisto, sed kiu pritemas Brazilon, projekton de Brazilo, kiu mi montrus al vi. Mi pensas ke estus grave ke ni diskutu ĝin kune, mi ŝatus legi viajn komentojn, mi provos rigardi ankaŭ en la komentoj de YouTube. Kaj ni provu kompreni kune kial Esperanto, kial Brazilo, kial ĝi estas tiom sukcesa en Brazilo, ĉu temas pri internaciisma kvalito, internaciismaj kvalitoj de la brazila popolo, aŭ ĉu la historio kiu preparis Brazilon por tiu kosmopolita vivado, por tiu internacia vivado, ni vidu kune. Bone, do mi montras unue poezion de William Auld, fakte nur la lastajn du strofojn de la poezio. Li vizitis Bonan Esperon en Alto Paraiso de Goiás, kaj li verkis tre belan poemon, kiu laŭ mi rilatas al hejmeco de Esperanto. Do la lastaj du strofoj nur tiujn ĉi mi metis tie ĉi. Ĉi tie regas, fakte ĉu ĉiuj konas pri kiu temas Bona Espero, tiu lernejo, tiu komunumo por georfoj, kiuj estis edukitaj fare de esperantistoj en Alto Paraiso de Goiás. Do li parolas ĝuste pri tiu etoso, kiu ekzistis en Bona Espero. Ĉi tie regas paco kaj trankvilo, la infanetoj ridas kun facilo, ĉar el la hejmgemastroj amradias, sub verda flago orfoj familias. Ah, for la ungojn, stultaj mondregantoj, vi kvazaŭ diaj, kvazaŭ homgigantoj, kun via politiko katastrofa nenigas vin ĉi loko Zamenhofa. Kaj mi elektis tiun ĉi ekzemplon, ĉar mi pensas ke ĝi montras tre bele spertadon de kosmopolitismo sen eniri sian komunumeton. Bona Espero estis loko kie venis multe da esperantistoj el la tuta mondo por helpi en la bieno, en la lernejo, por rekoni la infanoj kie estis edukitaj tie. Kaj ĝi parolas multe pri familieco, pri hejmeco fare de la internacia lingvo. Bone, mi povas iri al la venonta poezio. Jes, kompreneble, se mi parolas pri kosmopolitismo, ni kaj pri naciismo kaj pri tiu agordiĝo inter Esperanto kaj internaciismo, ni nepre devas paroli pri Paulo Silas, kaj mi havas kelkajn poeziojn tre belajn de Paulo Silas. Do eble vi konas lian poemaron: Brazilano laŭleĝe, Esperantisto laŭ konvinke.
Kai uno el liaj poezioj estas amo, kie li parolas juste pri kiel eblas samtempe ami sian landon kaj sperti internaciecon. Kai oni trompetas ke brazilano ne amas sian landon. Ĉu oni bezonas ami landon? Oni amu onin, sed ne politikan kreaĵon, politikajn limojn. Sendepende, ĉu estas la brazilaj, la portugalaj, la iranaj, la rusaj, la japanaj aŭ la israelaj. Ke brazilanoj bezonas fieri esti brazilanoj. Mi diros al vi, ke brazilano ne bezonas esti brazilano. Germano ne bezonas esti germano. Usonano ne bezonas esti usonano. Che cino ne bezonas esti cino. De la fenestro de mia ciambro regno mi decretas. Vir don't habemus differenzoin. La fino de ciui potenzuloi creitai limoi venas nun. Nia limo estas nia hauto, carna kai terra. Do estas tre bela poezio ke mi vere ŝatas, ĉar li vere starigas tiun demandon, ĉu vere gravas de kie ni devenas, ĉu vere gravas ke ni estas brazilanoj, rumanoj aŭ usonanoj, aŭ ĉu gravas ke ni estas kiel Zamo diris homoj kun homoj. Kai li starigas el kosmopolitisma vidpunkto, li starigas tiun demandon pri miaj limoj, kiuj estas nur korpaj. Ni povas iri al la venonta poezio, kaj mi vere scivolemas pri viaj opinioj kaj pri la posta diskuto, ĉar estas ege grava poeto, kiu ĝis funde pensis pri tiuj temoj, pri tiu afero rilate al naciismo. Mi pensis por vi fakte pri tiu ĉi poezio de Paulo Silas pri la gaŭĉa naciismo. Mi ne scias, ĉu vi jam legis ĝin aŭ ne. Mi legos ĝin, mi tralegos ĝin, mi devas sigi vin, ke ĝi estas iom pli longa ol la pasintaj poemetoj, sed ĝi estas vere bela, ĉar ĝi ne parolas nur pri naciismo de nacio, sed de tiu komunumo de la gaŭĉoj. La modernaj gaŭĉoj de Brazilo. La modernai gaucho de Sudario Grando, sur la strato de la urbo Passo Fundo, cefe, quancam ne exclusive, dun farupilia festo, fanfarone promenas vestitai per extermodei costumoi. Shaine, pli por signifi differenzigon dise de la aliei brasilanoi, ol por conservi sian culturon. La modernai gauchoi, per sia regiona himno, de interne proclamas che iliai faroi est modelo alla tuta tero. Quasau la tuta tero bezonus locan modelon lau tiu conduti. Cai ancora pli surprise, quasau ilia loca culturo, disvolviginta dum malmultai arcentoi, utilus kiel gvidilo exemple por la miliara cina socio. La modernai gaucioi pensas che defendante militon ili ion bonan faras, ca ili cantas sian himnon ca diras che la dat reveno de la milito comenzo por sendependigio ca formigio de gaucia respublico esti sequiro al libero, quasau libero ca naziismo estus sam signifai. La modernai gaucioi ne nur parolas regione, per malgrandai foneticae cae lexicae shangioi en la lingvo. Ili ne preparolas, cae ne provu diri contrave, dialectum tre malsaman alla aliei brasilei parolmanieroi.
Ec la esperantisto Ivo Sanguinetti arrogis al si la taskon krei vortaron gaŭĉa Esperanto. Ba. Kaj tiu ba estas Esperanta, ne gaŭĉa. Ĉu mi diru al Ivo, ke mi strekis en lia vortaro dekojn da vortoj, kiuj en cearao tute samas signife kaj ortografie? La gaŭĉoj havas la neceson esti diferencaj. Ancau la cearaanoi havas du au tri efectivain parolmanieroin, ciui diferencijas de la norma portugala lingvo. Char la norma portugala existas nur en textoi cae dun formalai ocasajoi. Sed la cearaanoi ne provas per tio distrumpeti apartezon, disconigi che ili estas malsamai alla aliei brasilanoi. Ne sercu cearaanon, kiu konas parkere la cearaanan himnon, ĉar vi ne trovos. La modernaj gaŭĉoj manĝas sangogutantan viandon dum ĉurasko de semajnfino. Kaj pro tio ili poste fiere defendas, ke la brazilaj sudanoj estas pli grandaj, altaj, fortikaj kaj belaj, ĉar ili manĝas pli da viando, dum pro ilia malkono, ili pensas che la Brasila in nordorientanoi mangias ciutage fishon, tiar ili estus malpli grandai, altai, forticai cae belai. La modernai gaucioi foi anca otro fieras deveni de Europa e migrintoi. Ili fieras havi italan, polan au germanan devenon paroli dialectum de Europa lingvo. Cae ili diras, mi parolas la italan, cae la brusto svelo rimarcheblas. Mi parolas la germanan, kaj la brusto ŝvelo rimarkeblas. Kvazaŭ paroli la italan aŭ la germanan signifus socian pozicion nealireblan al subaj tavoloj. Ili nur ne kontrolas, ĉu la dialekto kun kiun ili parolas ankoraŭ ekzistas en Eŭropo. Kaj mi faros etan paŭzon por mencii, ke fakte tion mi vere spertis in Brazilo, kiam, bone, mi ne voyages al Suda Rio Grande, sed mi voyages al Santa Catarina, al Germana Comunumo, kai anca en Paranao, al Germana Comunumo, kiui parolas dialecto, in kiui ili vere credas che estas la vera Germana, au che, nu, sed fakte estas dialecto, kiui venis de Comunumo, kiui forlasis Europon, kai nun ne plus estas parolata tie, do, por mi estes tre... Nu, mi am spertis tion ce germanai comunumoi, germane venai comunumoi in Brazilo. Do, eble la dua mondmilito detruis la tutan comunumon, cune cun la dialecto de ciu devenis cae ciun parolas cae parolis, ili cae ilei prapatroi. La modernai gaucioi rigadas la malricetson de la Brazila in ordo cae nordoriento cae accusas tina in partoin meti peson sur la shultroin de la suda cae sudorientai regionoi. Ni estus lando de la unua mondo, ili diras, se ni sendependigius. Ili nur ne demandas sin, ĉu la termino unua mondo ancora pravas. Nec ĉu la economiei de la landoi de la tiel nomita unua mondo basigas sur agrokulturo. Kaj ancora malpli, ili sin demandas, ĉu tiu apartigema sinteno conducas al progreso rilate alla homa disvolvo, alla unuigio de la homaro. La modernai gaucioi havas la neceson esti diferenzai, quancam grave estus esti egalai. Ne tiu plata egalezzo, tiun creas de suprenormigo en muntoceno. Esti egala devus esti desiro, ena emo, ciu nur poste vidigius extere. Do, mi esperas che ni povos cune discuti en la... En la babilado poste tiun ci ideoin, ĉu vi konsentas, ĉu vi malkonsentas kun la ideoj de Paulo Silas pri la gaŭĉoj, pri naciismo. Kaj mi havas lastan poemon de li, lastan mallongan poemon, kiu denove ĝi rilatas proksime al tiu kosmopolitismo kaj al tiu senti sin heime en la mondo iain. Do gi relatas al aparteno, au al manco de aparteno, ca gi nomigas nenies. Mi estas el nordo cae sudo, oriento cae occidento. Cie mi estas, tie estas mia loco. Memorigas nin pri tiu ci
frazo de Sergio Sir, kie mia piedo, tie mia patrio, kai pri tiu bildo de Heliko. Ne trudu al mi strictan apartenon, al regiono, lando ob nazietzo. La nascigio loco gravas tion, kiom gravas la loge loco. Mia deveno ne difinas min, ne limigas min qualifice. Donu al mi diversain costumoin, kai mi sentos min normala in ili. Malgravas che la codoi estes malsamai. La messagen havo estas universala. Donu comunan lingvon al ili, kai ili esprimo similain zorgoin, zorgoin proximain gis intercomprenebletso, gis amezzo de celoi. Ciar malsam lingve ili esprimas soifon al pazzo, conchero, tranquilo, viglo, amo, individuezzo, sindono, ambizio, trans tempo kai locoi, vestoi, kai vortoi. Bone, kai tre rapide per l'anun tempo, tiu, yes, do, l'anun tempo estas la parto pri kiu mi esploros dum la venonta jaro en Brasilo. Do Ivancho komentas ne temas pri la ĉiuj modernaj gaŭĝoj. Mi konsentas, fakte mi ne vere ŝatis tion en la poezio, ke li parolas pri la ĉiuj modernaj gaŭĝoj. Do mi tute konsentas pri tio, ke li povus paroli pri modernaj gaŭĝoj, sed ne pri ĉiuj. Do jes, dankon pro via rimarkigo. Do en la nun tempo en tiu ĉi parto do ni forlasas poezion kaj mi normale laboras kun la kun nun tempa enhavo pri armiluloj kaj pri kiel ili spertas Esperanton kaj kosmopolitismon. Kaj mi montros kion fakte mi esploros dum mia restado en Brazilo, ĉu nepras esti globtortulo por esti kosmopolito, kaj kiel Esperanto nun adaptiĝas al ciferecaj mondoj. Kaj mi ŝatis tiun ĉi bildon, fakte estis afiŝo de printempa reta kursaro de la Kastelo de Greziliono. Ĝi montras Zamenhofon, vi bone vidas lin, sed en videoludo, do estas tre moderna adapto de Esperanto. Bone, mi povas rapide montri ankaŭ la venontan bildon. Jes, mi pensas, ke tiu ĉi estas memeo de la Facebook grupo Esperantaj memeoj kaj ĝi nomiĝas la normala esperantisto. Estas denove perfekta esprimo de esperantismo kun ĉiuj klišoj, ĉu ne? Kaj se vi povas legi ĉiujn kaj kompreni ĉiujn referencojn de tiu ĉi bildo, tio signifas, ke vi ankaŭ estas normala esperantisto. Do efektive mi vere amis tiun ĉi memeon, estas perfekta bildigo de esperantismo. Mi nur rimarkis, ke la programo per kiu mi lernis Esperanton lernu aperas en la rubujo, do tie estas mia loko. Fakte mi lernis Esperanton per ĝi, do ŝajne ĝi ne plu aktualas. Do jes, mi vere amis tiun ĉi bildon de homo, kiu spertas kosmopolitan kulturon, ĉu ne, finfine en sia hejmo. Kaj mi ne scias, ĉu vi povis bone legi ĉiun detalon, sed eble ni povas reveni al ĝi en la posta babilado. Jes, kaj ni havis fakte ankaŭ videon kun eta intervjuo kun Jarmilulo en la antaŭlasta lumbildo, sed eble ni povas spekti ĝin ankaŭ poste, ĉar mia esploro baziĝas sur intervjuado de Jarmiluloj kaj jes, dankon pro la ligilo al tiu ĉi video. Estas fakte unua intervjuo kun esperantisto, kiu mi faris pri lia sperto rilate Esperanton, vojaĝadon, internaciaj amikiĝoj. Do jes. Do koran dankon por provi atenta spektado kaj mi vere antaŭ ĝuas nian tuajn diskuton, ĉu ne? Jes, do koran dankon, Manuela, kaj koran dankon ankaŭ al la publiko.
Do refue mi memorigas que tu y ni eniros en Babil Chambron, che Google Meet, por post-prelega discursesio, ya ci foie la prelego estis aparte pensiga, con multe da citajoi, cae quelque polemica citajoi, ne? Do mi pensas que la discursesio estos aparte fructodona, aparte riccia, do, jes, la aliginto i ricevis jam la ligilon, sed se vi ancora ne aligis al evento, vi povas tion fari, estas ligilo al la pagio de la evento, ci sube, en la priskribo de la filmeto, vi povas iri tien, do, sendi la aligilon, kai mi tui tractos gin, kai, jes, ne forgesu ke morgau anco ocasos prelego, presento de Ivan Colin, kai anco en la sequa semainfino, estas nia lasta semainfino de la evento, yes, mi pensas que tio estas cio, mi refoje dankas vin ĉiujn kaj ĝis